Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nibak malamnya gitanya kata hadiri. Nibak tempat yang mulianya untuk dan menuntut ilmu agama Allah Subhanahu wa taala yang kalian diperjuangkan oleh Rasulullah semasa hidup beliau. Yang mungkin watai ura gitanya sibuk dengan hal dunia, tapi nibak watai yang singkatnya gitanya kita luangkan watai untuk tak menuntut ilmu. Mungkin orang dibak ura buno di kantor-kantor, di tempat-tempat yang lain mungkin sibuk ke dengan hal-hal dunia, iaitu gemita rezeki baik di dalam gele maupun di kota. Tapi nibak watai yang singkatnya, tungku-tungku sekalian kagak hadiri tibak majlis ilmu. Karena apa tungku-tungkunya? Memandumnya karena kita bukti kita yang cinta kepada Rasulullah dan tamak iman kepada Rasul. Dalam bukti cinta umat Nabi Muhammad kepada beliau, iaitu watai bulan Rabiul Awal, kita tak adakan maulud, tamu kanduri, tamu zikir, tamu selawat kepada Nabi. Dan tak pegat dalam ceramah-ceramah untuk tak dengar sejarah beliau semasa hidup beliau. Dan tak pegat dalam acara-acara yang lain, iaitu untuk bukti kitanya cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bak sabah ura Nabi Muhammad geduk dengan para sahabat. Getanya bak para sahabat, wahai sahabatku, tahukah kalian golongan-golongan yang mulia? Tahukah kalian golongan-golongan yang soleh? Sahabat menjawab, apakah para malaikat ya Rasulullah? Bagaimana mungkin para malaikat tidak mulia sedangkan mereka berada di sisi Allah? Ada lagi yang mulia? Sahabat menjawab, apakah para nabi ya Rasul? Nabi menjawab, bagaimana mungkin para nabi dan para rasul tidak mulia sedangkan Allah menurunkan wahyu kepada mereka? Ada lagi yang mulia? Sahabat menjawab, apakah kami ya Rasul? Bagaimana mungkin kalian para sahabatku tidak mulia sedangkan aku berada di tengah-tengah kalian? Ada lagi yang mulia? Sahabat menjawab, hanya Allah dan engkau yang tahu ya Rasul. Rasulullah menundukkan kepalanya. Dari kedua pelupuk mata beliau mengeluarkan air mata, membasahi pipi beliau sampai ke janggut. Iaitu kata Nabi, golongan yang mulia ini, golongan yang soleh ini, mereka adalah golongan yang nanti adanya di akhir zaman, yang mereka tidak melihat wajahku, mereka tidak mendengar langsung kata-kataku, mereka tidak duduk bersamaku, akan tetapi mereka beriman kepadaku. So temannya nunggu-nunggu sekalian, iaitu getanya umat Nabi Muhammad. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Getanya bercinta oleh Rasulullah. Getanya gerindukan oleh Rasulullah. Pada saat detik wafatnya Nabi Muhammad, watayana Sayyidina Ali, watayana gedengar gegalan dari Sayyidina Ali, Nabi menggerakkan bibirnya dengan 2 kali gerakan. Ketika Sayyidina Ali mendekatkan telinganya, mendekatkan pendengarannya, Nabi Muhammad berkata, ummati, ummati. Dan watanya Allah bersurah, Allah bak malaikat Jibril, wahai Jibril, sampaikan kepada Muhammad, katakan kepadanya, apakah dia memilihku atau dia memilih dunia? Jika dia memilih dunia, akan aku panjangkan umurnya.
dan katakan kepadanya, jika dia memilihku, akan datang kematiannya pada hari ini. Turun Jibril berempak Rasulullah. Watanya Rasulullah tengah berbaring di rumah Sayyidatun Fatimah. Watai gedengar lagi yang gepegah oleh Rasulullah, gepegah oleh malaikat Jibril. Rasulullah berjawab, wahai Jibril, kehidupan yang sebenarnya bagiku bukan dunia. Kehidupan yang sebenarnya bagiku ketika ruhku berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Watanya pun Israel gutrun untuk mencabut nyawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Segalam tarik nyawa Rasulullah memohon kepada Allah melalui malaikat Jibril. Wahai Jibril, katakan kepada Allah, aku belum puas meninggalkan umatku sebelum Allah memberikan jaminan untuk umatku, wahai Jibril. Tunggu sekalian. Bahkan Nabi Muhammad waktu sakratul maut, hana gepikir ke drog, hana gepikir ke keluarga, ke para sahabat, hana gepikir yang adalah umat. Begitu cintanya beliau kepada umat. Watanya Jibril pun merupa Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala kepedah bak Jibril, wahai Jibril, aku tidak akan menghinakan umat Muhammad. Katakan kepada Muhammad, nanti di hari kiamat dia adalah pemimpin segala umat. Katakan kepadanya, surga akan aku haramkan dimasuki oleh siapapun sebelum surga dimasuki oleh umatnya. Watai gedengar lagi yang kepegah oleh Allah Subhanahu wa taala, baru mangan ate li Rasulullah. Dan watanya Israel pun gelakai izin untuk mencabut nyawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watai getarik nyawa Rasulullah merasakan pedih. Rasulullah merasakan sakit yang sangat luar biasa. Watai yang getanyang bak Israel, wahai kekasihku Israel, pukuh laginya rasa sakit sakratul maut. Israel menjawab, iya ya Rasulullah, beginilah rasa sakit sakratul maut. Wahai Israel, apakah rasa sakit ini yang nanti akan dialami oleh umatku? Iya ya Rasulullah, rasa sakit ini yang nanti akan dialami oleh umatmu. Ketika itu Nabi Muhammad menangis. Yang tengku tangisan Nabi Muhammad yang terakhir sebelum beliau wafat. Nabi Muhammad berdoa, gelakai ba Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, permudahkanlah sakratul umatku. Berikan seluruh rasa sakit sakratul umatku kepadaku ya Allah. Umatku tidak akan sanggup. Umat long han sanggup jitun lagi yang sakit ya Allah. Nabi seluruh rasa sakit sakratul maut umat long kepada long ya Allah. Long Nabi mereka ya Allah, aku pemimpin mereka ya Allah. Berikan seluruh rasa sakit sakratul maut umatku kepadaku ya Allah. Ni kalian tunggu sekalian. Nabi Muhammad waktu sakratul maut yang kepekir kepada umat draw, yang kepekir kepada umat, begitu cintanya beliau kepada umat, begitu sayangnya beliau kepada umat. Putra yang kali kita korbankan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudahkah kita mengorbankan harta kita di jalannya Allah? Sudahkah mengorbankan nyawa kita untuk Rasulullah? Sudahkah mengorbankan harta kita di jalannya Allah? Sudahkah mengorbankan tangan kita untuk memberi makan orang-orang yang dicintai oleh Rasul? Dah bukti cinta gedanya. Tunggu sekalian. Kecintaan kitanya hana banding daripada kecintaan Rasulullah. Puku cinta kitanya melebihi cinta sirah anak miat di masa Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai, iaitu di masa Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai ketika beliau untuk berziarah kepada makam Nabi Muhammad. Bak masanya nasirah anak miat untuk diikut berziarah ke makam Nabi Muhammad.
Gekun le para rombongan. Wahai anak miat, gatahan sanggup untuk tak ikut berziarah kepada makam Rasulullah. Perjalanannya sangat jauh. Memakan waktu hingga 4 hari, 5 hari, bahkan 1 minggu. Anak miatnya jiwa. Dan para rombongan pun gejak untuk berziarah kepada makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanpa sepengetahuan rombongan, anak miatnya digantung di bawah kereta kuda Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai. Waktu teruk Madinah, anak miatnya rehut. Waktu rehutnya bekalan oleh para rombongan. Bukankah ini anak kecil yang waktu itu mau ikut? Gekun oleh para rombongan. Berarti anak miatnya kamu ura-ura. Hana je, hana di pajobu, kamu ura-ura. Hana di jebiya. Dengan tenaga anak miatnya digantung hanya untuk berziarah kepada makam Nabi Muhammad. Lagi yang bukti cinta anak miatnya untuk berziarah kepada makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal anak miatnya pi hantam di kala rupa Nabi Muhammad. Anak miatnya hantam duduk bersama Nabi Muhammad. Anak miatnya hantam didengar perkataan secara langsung Nabi Muhammad. Tapi dengan cinta anak miatnya rela untuk berkorban nyawa untuk berziarah kepada makam Rasulullah. Kecintaan tanya kepada Nabi Muhammad hana dibandingkan anak miatnya niku sekalian. Ditanya sabe-sabe lah maksiat, tip-tip ura lah maksiat. Quran hantam dah baca, bahpi hina, kadang-kadang titip Jumaat siga menyona. Ditanya sabe-sabe lah maksiat, sabe-sabe melabur dengan riba. Dan sabe-sabe kitanya tajak bak tempat kan sabe kadang nak sigaga tajak bak tempat yang haram hana ada fikir kiban perjuangan Rasulullah di masa hidup beliau kagak perjuangkan getanya agama yang betul, agama yang jerah untuk menemui Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karenanya kembalilah kita kepada ajaran Nabi Muhammad. Kembalilah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hidupkan kampungmu sebagaimana kampung Nabi Muhammad. Hidupkan kotamu sebagaimana kota Nabi Muhammad. Hidupkan rumah tanggamu sebagaimana rumah tangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.